Helo a chroeso I Pryd ar Drafod, y podlediad sy'n trafod bwyd, iaith a lot o bethau eraill. Fi yw Dewi a ti yw Ianto. Cywir, a wythnos yma, fi wastad yn gweud wythnos yma, ond dim wythnos yma, yn y bennod hon, mae gyda ni rhywun yn y stafell. Rhywun ni di bod eisiau siarad gyda ers y penwythnos. Katie Hall, Katie Chroma. Croeso. Helo! Siwm yn cadw, Katie? Fi'n good, mae dy fi mild anwyd ar hyn o bryd, but o'n i'n trafod ar y ffordd yma, and you've got to feed a cold, haven't you? So... Yw hwnna'n symptom o'r penwythnos ges ti? O bosib, fi'n meddwl falle bod e jyst yn symptom o bywyd, I reckon. Ar y funud, everyone's pawb yn bach yn run down, ydw? Yeah. Tymhora newid. Mae'n Pethau oeri. newid. Mae'n oeri. Pan mae'r tymhora newid, beth yw fel go-to peth really cyflym ti? Neu beth ti wedi cael heddi? O, be fi wedi cael heddi? Fi wedi cael beige heddi. Go on. Yeah, na, oedd e jyst yn... so wedi mynd am food shop ar spel, a fi wedi bod yn glanhau downstairs bathroom fi, so fi just cael potato wedges. A dwi'n ddim yn innuendo na? Na, literally glanhau downstairs bathroom fi. Got the marigolds out, you know. Nice, so be oedd y peth diwethaf ti feta? A little bowl of potato wedges. Just potato wedges. Just potato wedges gyda mayo and ketchup. Nice. Wedi cymysgu? Neu separate? A fi'n hoffi fel, like, I like to, you know, dip them, like at the same time, but not mix them, you know. Fel raspberry ripple. Yeah, tyma bach, little bit of, like, a swirl. Yeah, lovely. Yeah. Ti'n mixer, Ianto, hefo mayo a tosgoch? Na. Gymysgwr? Wyt ti? Na, fi yn. Na i gael chip Scumbag. cynta a just cymysgu ei gyd lan. Mae hynna'n prawn cocktail sauce, and yeah. Ydy. Yeah, Ydy. mayo and ketchup. Marie Rose? Mary Rose. Yeah. Nice. On that note, so yna Marie Rose, beth wna'n mam ti? It's a good link. Enw mam fi yw Maria. Ife? Ife? Yeah, enw mam fi yw Maria. Brilliant. Arbennig. A dyna beth oedd y link, oedd basically mynd I dy blendendod I dy ble nes ti dy fi lan, o lle ti'n dod. Yeah. What's the story? So nes I dyddi lan yn y cymoedd yn Aberdâr. Mae mam fi, Maria, not a big chef, ond mae dad fi'n lyfo coco. So fel kind of go-to fel sausage and mash, and a kind of rotation sausage and mash spag bol. Mae'n lygo coco like Sunday dinner, and yeah, mae cinio Di Sul fel lot o teuluoedd yn massive staple, fel hyd heddiw fi'n kind of like mynd gatra pob like not pob Sunday, ond pryd bynnag fi'n bryd I mynd gatra, mae ffordd nice o gweld teulu fi. Trimmings I gyd ar y cynod I Sul wedyn? Well, kind of, mae'n dibynnu really. Mae'n dibynnu beth mae dad in the mood for, ond fi wastad yn gofyn fe, mae wastad yn like have go me. He's like, you only speak to me about food. Dyna di first question view, how are you dad, you alright? Second question view, what's for dinner? Oh, nice. Well, question fi dad fi, a ni'n recordio yn ti dad right nawr. Yes, dwi'n ni'n gallu fforddio hwn. Na, just dim ti ni hwn. Wel, fi'n gofyn beth mae di beta, mae'n eitha basic gyda beth mae'n beta, beans ar dost. Fi'n methu ddechmygu ffaginio beans ar dost. Fi siwr o'n swnio bach yn Tory'n dweud hynna ond. Ond ti gallu glamo lan y beans. Fi'n cofio byw gyda old housemate fi, Binky. A wedyn bys hi'n rhoi fel winons a like peppers. A wedyn fel paprika a stuff like mewn I beans. So like, mae beans ar dost gallu bod yn like an occasion. O ti'n gwybod paprika yw just pupur coch di? Oh yeah. Sychu. On. O'n i ddim yn gwybod O'n i na. honestly ddim yn gwybod tan diwrnod blaen ble fi wedi cael air fryer newydd gyda dehydrator setting. Yeah. So dad yn gadael y tîf yn os mae slam ar y... Right. Yeah, a mae dehydrator setting, sy'n ni'n fawr, be fi'n mynd I dehydrator? Fi di wneud beef jerky. Nice. Fi'n wneud caws, achos I suppose dwi'n dehydrator fy digon ti gyd fel pop nhw, ond oedd wow. Send o lan yn toddi nhw. Yeah. Rubbish. Ond, when nes I ffind o fideo yma o rhywun yn dehydrator peppers coch,
Yeah. Blitz nhw, paprika. Oh Neud my god, paprika. class. Homegrown. Yeah. Mae hynna'n class. O, ti ddim yn gwybod hwnna? Na, o'n i'n meddwl... Yeah. Ti'n gwybod fel, y math o beth fel... You don't want to face the truth. Ti'n mysio gweithio mas, ta'r peth coch mae ti broi'n bwyd ti as ages, just pepper coch. Just pepper wedi dehydrato. It's kind of rubbish, ti'n gwybod? Beth yw cig of choice fel arfer? Cig, ooh, mae'n a good one. So fi'n kind of like flexitarian, kind of girly, fi yn bita cig. Pob hyn a hyn. Oh, gosh. Mae'n really anodd oherwydd, right, fi gallu gweud be fi ddim yn lico. Go on. Fish. Ooh, Yeah, okay. biggest red flag. Fi'n really struggle o bita fish. A fel, mae'n dod o fel childhood memory fi o uncle fi yn bita fel fisheye pan o'n i'n plentyn. A o'n i fel, not having that. Fish. Fish. Yeah. Because it hasn't got the eye. Because Easy. Sorry. na, mae'n fine. A hefyd nes cael other childhood memory o fel bita, what's called, o'n i'n bita fel fish finger sandwich. Yeah. A o'n i'n watcho The Mummy Returns 2. A ti'n bod mae'na scene yn fe. Lle mae fel, like childhood memory, mae'na scene yn fe lle mae fel, I don't know, mae scorpions yn mynd lan fel corff dyn. And it's like, ugh. So o'n i'n bita fish. Like fish finger sandwich at the time. A fi'n meddwl bod na rhyw fath o fel correlation rhwng hynna'n digwydd a fel watcho. A o'n i just fel, oh, mae hynna'n disgusting. A os na unrhyw fel psychotherapist Cymraeg sy'n gallu fix o'r problem in IV. Because bysa fi'n really lico fish. Like, but mae'n good for you. Mae fel, you know. Mae lot Yeah. o vegetarians yn bita pysgod ond ddim yn fel yr cig yn dydyn nhw. Ond ti'n yr opposite, ti'n flexitarian a just ddim yn bita pysgod. Ddim bita pysgod. Fi'n bita popeth arall. Fi'n lico chicken, fi'n lico lamb a cig-eid... Beef. Beef. Cig-eidion? Yeah. Yeah. Beef. Sa'n dweud cig-eidion. Na, cig-eidion. Cig-eidion Cymru. Beef, chicken, lamb. Yeah, fi'n gwneud yn Saesneg. Wel, ffrind dad a fe gweud, gyda lamb os ti am, ond beef yw'r chief. A mae hwnna di stick efo fi. Fi meth gael fish chwaith os mae'n helpu. Oh, Allergic, class. so... Ti'n allergic? Ti'n methu cael fish, ddo. So fi'n meddwl fos ni'n falle yn lysieir neu yn pescatarian. Yeah, yeah. Fi'n methu bod, so... Na. Chicken, beef. Chicken. Well, beef yw'r Chief. so... Pork. Yeah. Yw'r... Pork. I tell you what, fi'n lico fel sausages, fel pork sausages, pork and apple sausages specifically, banging. Ond fi ddim yn lico fel pork, fel like a pork chop. I don't know what, it just doesn't sit well with me. Mae'n teimlo'n squeaky. Diddorol. So, yn sôn am dy blentyn di, so Aberdâr, pa ysgol? Ysgol Rhybudd nes i, Yeah. a ysgol gynradd Gymraeg Aberdâr. Nice. hefyd. A mae Rhybudd, yr unig ysgol am fel... Chdi gofod teig yn bell i fynd i Rhybudd? Yeah, mae fel... o'n i ddim really, not too far i fi. Mae Rhybudd kind of like ar bws Hirwain a Pennod. So, ond fi'n cofio fel cael y bus i ysgol, a mae yna fel, like, ar y ffordd i'r ysgol, mae yna fel block of flats, canol, roundabout. Yeah, nuts. Ond, yeah, o'n i'n really lyfo mynd i Rhybudd, it was good. Yeah, no qualms there. A o ran wedyn, actually adre, ti di sôn am bod mam ti ddim really'n cook. Yeah, na. A bod dad ti yn. Be oedd yr un pryd yna, y pryd plentyndod? Pryd plentyndod, oof. I gotta go gyda sausage and mash, i fod yn honest. It's solid, a fi dal yn, like, bit o fe heddiw, fi'n obsessed gyda fel potatoes, just generally. Ond, yeah, sausage and mash. Dad arfer bod yn eitha, like, autistic gyda fe hefyd. So, fy'n edrych fel, yeah, so bys fe'n kind of like cael pentwr massive o mash. Mewn i fel, like, volcano type situation gyda'r sausages, like, stick o mas o fe. You know, like, that's, yeah. Hwna'n arbennig. I know, like, Hwnna'n art. grêt. Yeah. Ond mae fel o ti'n gweud efo'r beans ar dost, mae sausage and mash yn beth really syml yn y bôn.
Ond ti'n gallu glamo fel an. Gyfes mae onion gravy efo winons a fel sausages posh. Onion gravy gyda winos? Ie, ond fel neud yn gywir. Just tafu bisto ar benne. But you can also, fel, ti'n gallu hefyd, like, fuck o fel an hefyd, fel... Go on. Ti'n cael, like, bad mash. Do. Chunky. Chunky. Just sych, ti'n meddwl pan nhw wedi gorgyginio, os maen nhw'n mynd bach yn sych, maen nhw'n cael ei gad yn rhy hir, a wedyn nhw'n bach yn chalky. Fel... echa fi. A hefyd ti'n gallu mesol an grêfi hefyd, fel grêfi watery. Mae'n snach fi wedyn. But when it's good, mae'n really good. Clip it up. So yes, sausage and mash. Hwna'n good one. Beth oedd iaith y cartre gyda chi adre? So mae rieni fi ddim yn siarad Cymraeg, ond is I ysgol Rhybudd yn bish bash bosh, baby. Cymraeg i iaith. Gwyddiant addysg Cymraeg. I guess. Dyna pan ti ar y pod. Dyna pan fi ar y pod. Ond, so mam a dad ddim yn siarad Cymraeg, ond, Ti rioed i trafod y penderfyniad yn efo nhw? Fel pam bod nhw di anfon ti ysgol Gymraeg? Fi'n meddwl, so, oedd mam gi fi a tad ci fi, oedd y ddoi ohonyn nhw yn really angerddol kind of dros I iaith a stuff, so nhw'n protestio lot yn y 60au a ran o mudiad yna. So mae fel holl teulu fi di mynd I fel addysg Cymraeg, so o dad fi actually, o'n nhw ardal fel Pontypridd, tannu nhw fel symud lan I what's called Aberdâr, a o dad fi oedd ysgol Rhybudd yn di kind of agor fel pan oedd dad fi'n ifanc, ond oedd ddim yn cael mynd i'r ysgol yna oherwydd oedd y polisi ar y pryd oedd bod angen o leia un riant sy'n gallu siarad Cymraeg I gallu mynd i'r... Actually? O'n I ddim yn gwybod hwnna. So o dyna oedd y polisi. Wel, apartheid? Wel, nath nhw newid y policy, right? So mae Auntie Jackie fi, Uncle Phil fi, ddau ohonyn nhw wedi mynd trwy fel Rhybudd yn addysg Gymraeg, so mae'r ddau ohonyn nhw'n siarad Cymraeg, ond mae dad fi ddim. Ond mae dad fi wastad wedi gweud bod eisiau dysgu. So ond oedd e'n gweithio fel maintenance technician mewn factory am oesoedd, so mae wedi retire nawr. Fi fel, come on dad, get down dysgu Cymraeg. I oedolion. Hynna. So ti'n meddwl bod hwnna di arwain ti I ganu'n Gymraeg? I would say so. A hefyd fel, nes I wneud gradd yn Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd, a fel, o'n I just o gwmpas lot o pobl oedd yn wneud music a stuff Cymraeg, a o'n i'n wneud music, a o'n i'n astudio graffi, so o'n I fel, well, you know what, give that a go, yna. Nice. A mae di gweithio? Yn amlwg? Na, ni wedi cael kind of, gwaith ar cyneuon, dyn ni wedi creu yn y Cymraeg, dyn ni'n really proud of it. Hyd yn oed bod ni'n kind of like neud stuff like dwyieithog nawr, mwy yn y Saesneg, boo. Fi'n traitor. Ond, mae hynna dal yn y codd, mae'n dal yn rhywbeth sy'n really, really bwysig ni. Pan ti on the road, neu pan chi on the road? Oh yeah. Beth yw'r hoff bryd bwyd? Oh my god, mae hynna'n, like, oof. Not on the brief, just throw it out there. Yeah, go on. I tell you what, mae'n really, really anodd I bit an, like, iach pan ti'n kind of mynd o gwmpas trwy'r amser. Ond fi'n cofio fel, gyda fel riders a stuff, best meal fi erioed I cael ond yn Hebden Bridge. Yorkshire. Nice, yeah. So nath ni neud fel warm-up talk yn y Foo Fighters a nath ni chwarae, beth oedd enw'r lle? Oh my god, mae hynny'n really embarrassing. The Something Club, fi ddim yn gwybod, Workman's Club neu rhywbeth yn Hebden Bridge, fel really famous venue. Ond mae yna fel Thai restaurant yn attached I dda. So nath nhw danfon ni y menu o fel, like, oh my god, loads of Thai food, a nath ni cael fel pad Thai, tempura, like, it was called sweet corn fritters. Dyna di, like, the best, I don't know, rider food. I don't know them, which was, like, slay. Mae fy fwy blasus wedyn. Ti'n teimlo fel proper rockstar pan mae rhywun yn rhoi bwyd I ti am ddim. Like... That's the dream.
Wow. Yeah. So pan bod di mynd yn dawel fan al. O'n i jyst yn meddwl am bod Jack Norfield ni wedi cael ymlaen. Pryd pan ydyn nhw fe oedd sweet corn fritters, a nes dwi sweet corn fritters, a nes i jyst edrych yn blank yn y tŷ yma am. Sweet corn fritter. Fi'n lyfo sweet corn. Mae fel, like, unrhyw beth gyda sweet corn yn dda. Like, wel, os ei di nôl i rando i Pennod Jack, byddai'n gallu neud sweet corn fritters dy hun. Neu gwylio'r fideo. Neu gwylio'r reel ar ein Instagram. Ar ein Instagram, fantastic. Fi bach yn scared o neud fritters, oherwydd mae fel, ti angen ffrio nhw. Oedd Jack yn gweud bod e'n neud nhw'n topless. That helps, apparently. Mae'n rhywbeth. Yeah. Mae'n sôn o fel trippy A&E, fel, to me. A sôn am trippy A&E. Dyma'r segwe arall. Ble ti'n hoffi mynd am trip i... fwyta mas? Dy ail bryd bwyd. Pryd i ddathlu. Oedd hwnna'n awful segwe, sorry. Na, mae'n fine. Yeah, not A&E. Beth yw enw'r lle, ddim A&E? Ddim A&E. Vegetarian Food Studio yn Caerdydd. Yeah. Oedd, so mae cousin fi yn mixed race a fel Priya Hall, so mae hi'n comedian hefyd, mae'n legend. Ti'n gyfneithio i Priya Hall, i ti? Yeah. Katie Hall, Priya Hall. Mae hwnna'n neud sens. Mae'n neud sens na. O, da iawn, guys. O'n eisiau surname ti oedd Chroma. Nice. Nath fi'n cofio fel pan o'n i'n freshers, nath Priya, o'n i fel hangin, o Priya fel, o'n i ddim yn really bita fel spice o gwbl, a Priya fel, mae hyn yn really embarrassing, like, ni angen sort o hyn mas, so nath i'n mynd i Vegetarian Food Studio, and it fixed me, a fi'n really joio curries, fi'n meddwl falle, wel, fi'n gwybod yn iawn bod bwyd Indian yw fel hoff bwyd fi yn y byd, a fi'n cwco lot o curries fel pan fi gatra. Fi'n lyfo unrhyw beth gyda paneer, fe. Gafi. Mae'n delicious. Hwna'r caws. Caws bach. Really hawdd i wneud hefyd. Ydy e. Ti'n trio wneud e? Sa di trio wneud e. Ti'n llath a vinegar, a ti'n beri hwnna, a wedyn mae'r milk solids yn separate o'r curd. Whey? Fi'n gwybod mae'n troi mewn i curds. A wedyn ti'n strain o hwnna mas mewn fel muslin. A gwasgu'r liquid i gyd mas, gadw hwnna. Neu gadw hongi am yr pobl yn gadw fel hook bach. A wedyn, dyna ni. Ti'n rhoi halen yn o os ti eisiau, ond dim angen rhoi halen achos ti'n season o bwyd anyway. So, little tip. I tell you what, fi angen fel, fi mor lazy, fi fel any shortcut fi gallu neud, ond mae penny gallu bod yn neud a drud yn y siop. Ydy, ond hefyd, ti'n hassle o neud hwnna, prynu lot o vinegar, prynu lot o cael caws yn danglo'n gegin ti am wythnos. Wythnos? Pa mor hir ti'n gadw ei danglo? Oh, it wouldn't last long gyda fi penny. Na. Syth yn y curries. Mae'n broses oedd y tebyg i mozzarella. O'n i'n mynd i weid yna, ie. Popeth yn eitha tebyg, ond mae paneer yn neis. Na, mae'n neis, mae'n really good. Chi wedi bod y Puja, o gwbl? Na. Ble mae hwnna? Puja ar Albany Road. Mae fel kind of like sweet shop ond gyda like little snacks. Mae dyn nhw fel like really spicy paneer wraps yma, fel £1, £2 am in. Absolutely banging. Really good. Yeah. So o ran Vegetarian Food Studio, fi'n hoffi Vegetarian Food Studio. Ni kind of di dweud ar y podcast yma, bod ni eisiau ti ddewis ros i o lle ti'n dod, right? Ond wedyn ni wedi cael Morgan Elwy yn dweud bod e'n hoffi mynd i Aberystwyth heb yn dod o Lan Elwy sydd yn awr i ffwrdd. So, Aberdâr, Caerdydd, I reckon mae'n iawn. Ond, taswn ni'n gorfod dal ti at gunpoint. A dweud, ni angen rhywle yn Aberdâr. Ble ti'n hoffi mynd pan o ti'n iau falle. Yeah, well, I tell you what, Lucky Star Chinese yn Aberdâr yw fel family Chinese ni. A, I don't know, just mae'n rhywbeth amdano fel, like, just chicken balls, fried rice, you know, like chicken curry, chips, sy'n kind of quite what's called thing in the Chinese. Mae pobl weithiau fel, you can't have chips with the Chinese, but I am all in am chips gyda Chinese. Ond of dad fi, right, pob tro bys o fe'n mynd mas i watch a game rugby, achos mae dad fi'n lyfo rugby,
So mae'n kind of prynu fel guilt Chinese ar ffordd gatra. For his partner and his kids. A wedyn, bys ni wastad fel yn, like, absolutely buzzing. It's like, okay, dad yn mynd mas I watch a rugby, so that defos means mae'n cael shitloads of pints dod gatra and prynu, like, a 50 quid Chinese for everyone. Yw e'n takeaway only? Neu yw e'n trwy let ti'n gallu bita mewn? Mae'n takeaway only. No. Ond fi really love o'r deco yn fe, mae'n like really hen. Fi'n meddwl mae'r teulu yn dod o Hong Kong. Yr un teulu am flynyddoedd sydd wedi kind of redig e. Ond mae'n rhywbeth amdano fel deco Chinese takeaway sydd wedi, I don't know, bod yna'n fel decades. Little bit dated. Little bit like tacky but beautiful. Fi just yn, I don't know, mae'n rhoi teimlad really gynnes I fi. Fi hefyd yn meddwl am bob Chinese takeaway, a fi ddim, fi yn generalise o, ond Hansing, yr un sy'n rhan o gornel fan hyn, hwnna fel family Chinese ni, a mae Dewi nawr yn byw uwch ben, Hansing. So, os chi eisiau fi'n cwmpa I gysgu yn lli smell o chicken balls. The dream. That is the dream. Sweet and sour chicken. Yeah. Ond mae'r deco generally yn eitha gwyn, as in mae'n fel polystyrene tiles ar y to. A wedyn geid I falle cath gyda fel braich sydd yn neud hwnna. Yeah, the lucky cat. A ti'n mwyn, falle, ti'n mwyn beth sy'n fi meddwl yn un o pethau da, a ti'n gwybod bod ti'n mewn Chinese da sydd yn rhedeg yn amser hir, yw pan mae'n luniau ar y menu. Lluniau? Ie, ti'n mynd i'r restaurant fel arfer, ti'n mynd i ryw fwyty, ti'n mynd i lluniau, dyn nhw? Na. Ond mae'n lluniau o fel 3 o'r dishes, fel fel os mae'r menu fel on the wall a wedyn mae'n lluniau. Ti'n bod fel, beth yw nhw fel, Quantum yn Canton. Oh, caff. A mae'n fel lluniau fel, I don't know, like just on the front o'r shop, like. Lluniau fel bacon. Fel rhaid nhw di actually neud. Rhaid nhw di actually neud o hunan. Fair play, fel project ysgol. Yeah, love it. Absolutely love it. So, mae hwnna yn cael bach o mensch, then. Yeah, Lucky Star, Chinese. Mae jyst yn bangin. A mae rhywbeth, fel bysa pobl ar TikTok yn gael, mae ddim yn like authentic Chinese food by a long stretch. Well, mae yn kind of, but mae fel British Chinese, you know what I mean? Fel pan... Fi'n meddwl newn ni beth o bod beth yw authentic Chinese food heb fynd I China. China, Mae beth ni'n cael... A hefyd, bwyd Indian sydd yn fwy Pakistani, Bangladeshi, ti'n modd, ond Indian, ni'n gael fe yn y wlad yma. Lot o stuff fi di dod I deall bod fi'n hoffi fel bwyd Cantonese, mwy na dim byd arall. Like, I'm a sucker for sweet and sour. Like, all the way, fel crispy chili beef. Hwna wy'n fi, rhwng hwnna. So good. So good. Mae'n nice. Falle fel Chinese. Sorry cael Chinese ar sionks. Cnoc ar y llawr. Ai. Wel, mae'n gweud ar y ffenest, delivery available. So os fi'n ffonio nhw'n mynd, mae drws yr agor, gwely, ail stafell ar y dde. Bydden nhw'n gallu dod o Chinese fi yn y gwely. Mae hynna'n, like, you are living your best life. Yeah. Fi'n ni drio hwnna. That's class. Na'n class. Neu mae rhaid ni weithio mas rhywbeth o pulley system, lle fi'n gallu cael o'r ardd. Just rhoi fe'n y bwced, a na I dynnu fel lan I stafell just rhoi fel fel basket mas o'r ffenest, like, yna. Nice. So, y pryd ola ti? Pryd unrhyw bryd. Be ti'n offi coginio, ti'n modd, midweek? Be ti'n coginio nawr? A sy'n rhaid i sôn am yr wedges ti wedi cael yn barod? Mae'n really pathetic o wedges. Ti'n gorfod coginio. Ydy'n deg dweud bod hi'n gorfod coginio fe yn lle ail dwymo? Right, okay. Be, fel Chinese neithiwr? Well, neu just a wedges. Just wedges. Well, fi'n really licio, like, cooko fel Mexican food, so fel a good chili. Fel chili con carne, mae hynna gallu bod yn veggie, mae gallu bod yn gyda beef, if I'm feeling posh. A wedyn ti just gallu fel batch cooko fe, a wedyn mae'n parod holl wythnos. Fel, fi just yn, a wedyn pan ti'n kind of cymryd mewn I gwaith or whatever. Ti'n gwybod pan ti'n cymryd mewn like nice food I gwaith, a wedyn mae pobl yn fel,
oh, what's that? A wedyn ti jyst yn teimlo like massive pride in yourself. Yeah, ti fel, dyna cynio fi. Mae'n rhoi real, beth yw'r gair, superiority complexes. Yeah. Nes i wneud hwn neithiwr. My life's in one piece. Yeah. I've got it together. Ti'n mynd lan at efo, no, I didn't get this from a restaurant, I promise. Nes i wneud hwn fy hun. Yeah. Mae'r office fi'n gweithio mewn yn un o jobs fi. Yeah, mae rhywun complimento fel was called arogl bwyd fi the other day. A wedyn o'n i just fel, yeah, this is the only thing that is staying together. Ond hefyd mae'n like good treat. Mae fel kind of like, os ti'n cwgo fel really nice bwyd i dy hun, a wedyn erbyn amser cinio, fi jyst yn meddwl amdano cinio fi. Yeah, mae'n like roed fel good halfway point. A chili yw hwnna? Yeah, chili neu curry neu... Ni'n mynd gael loch ti lawr am... Na, Ni angen dewis un pryd. Oh my god. Pryd unrhyw bryd. Ie, ti'n modd, os ti moyn rhoi rhywbeth batch cook, fine. Okay. Ond fi'n kind of meddwl... Mae Ianto'n snob. Okay. Fi actually meddwl bod fi bob nos ar fel... ar Red Steady Cook. Achos fi'n just yn edrych drwy'r cyperdda fi'n mynd... Ti'n modd, what would the green pepper team... Beth with her team? Fi just gofio Ainsley Harriott. Well, oh, Jill. O'n i'n love already Steady Cook. Fi. Dim yr un newydd. Yr un rai. Yr un rai, with the old set. Yeah. Yeah. Gary Rhodes. Na, mae chef. just Ainsley Harriott. Ainsley Harriott. Y boi arall yna, Anthony Warren Thompson. Na. Yma, ti a 5 mlynedd yn ôl, gath i arresto am ddwy'n bottle of vodka o Morrison's neu rhywbeth. Rwy'n gof, dy fi o hwnna. Oh, bless him. Rhywbeth yn cael ei glwch. So, oedd y pobl ma oedd yn big in the 90s a early Fall 90s. from grace. Crashed. Ond, fydde pobl arferol yn dyma'n y sioe, a fydde nhw'n dod â 5 cynhwysyn yn y bag. A wedyn fydde'r chef yn gael coginio'r peth gorau mas o'r reina. Class. Glyfar. Mae'n hyn sôn fel bywyd fi fod. Mae fel, ready to get a steady cook vibe. On, probably chili. We'll stick to a chili. Ti allu, check in a quesadilla. You know, mae'n versatile, mae'n good. Wyt ti'n mynd i siarad yn recipe? Achos, ni'n ôl at Jack Northfield eto. Un fi. Nath e ddewis chili. A dde more specific. Na. Fydde math o chilies yn rhoi mewn. Faint o bethau. Right. I just wing it. Fi'n rhoi fel bay leaves yn fe. Chili, powder, whatever, veg i dy fi. Falle cig, falle veggie things. Whatever I go, I fod yn honest. Ond fi yn rhoi lot o limes yn fe. Ond be fi yn neud yw fi'n grate o'r zest. Nice. A hefyd ti angen rhoi chocolate yn fe hefyd. Ni'n mynd i ofyn hwnna. Ti angen rhoi chocolate. Fel digon o fel, pep was called tomato puree or whatever, beef it up. Ond, bydd rhaid ni'n cael fel competition neu rhywbeth. Who has the best chili? Right, mae hwnna'n gauntlet. Mae hwnna'n un arall. Challenge arall. Yr her nesa. Ti'n ebyn Jack, a wedyn blind taste test. Ti'n coca chili, Jack coca chili, ni'n da'n blasu, gweld beth i gweld paid i ore. Gama Bailey yn danedd. Un ti fe. O, fi yn gadael fel, ti fod cymryd nhw mas, ond fi ddim yn bother am. Fi ddim yn bother am gyda fel curries hefyd, so fel bydd boyfriend fi yn bita curry and then he'll just bite into a cinnamon stick. Ti'n cael hwnna yn y takeaway, ti'n cnoi mewn i fel star yn is neu rhywbeth, a ti'n fel, fi yn. Os fi ddim yn spot fe. Pwy oedd di gweud, oedd rhywun di, pan ti'n goginio bolognese, ti fod roi'r parmesan rind yn y bolognese. Oedd rhywun yn gweud stori wrtho fi bod rhywun fel prospective cariad neu rhywbeth bod nhw wedi cwco bolognese a nath nhw ffeindio rind ac o'n nhw ddim eisiau bod yn rude, so nath nhw just bita y parmesan rind. Oh my god. O'r That's love, that is. Ti actually eisiau gwybod rhywbeth really cool i wneud y parmesan rind? Oh go on. Cael just y rind i hun, right? So ti'n rei ar y diwedd, peel o gymaint yn nôl a phosib a wedyn
fath o kind of greator, ti'n meddwl mae'r sgrifen ar y tu fas? Ie, Ti'n really eisiau ie. hwnna'n involved. So kind of fel shave hwnna lawr yn bach. So mae gen ti just a bit caled. Okay. Rwy hwnna'n y microwave to 30 seconds am puff o lan. Honestly. Fi ddim yn dweud celwydd nawr. A mae fel texture honeycomb, ond O, ti'n gallu mae fel bita fe? cheese rind. Ti'n gallu bit o fe? Wyt. O'n i just yn meddwl, Wow. o ti just yn like roi yn y microwave just am fun, like. Ti'n rhaid y microwave, a wedyn... Ti'n gofio microwave class. newydd, ie. Oh, Na, cool. ti'n- Honest, ie. Yeah. Fi wedi trio fe, a oedd yn oce. Ond ti'n fod gael ei oeri, ond... Yeah. Fi eisiau bit o fe. Hyd yn oed efo'r just fel yr slice o parmesan ti'n gallu prynu o Tesco. Dyn nhw'n gweithio, neu ti angen? Ie. Wel, ti angen wedge. Ie. Yeah. O'n i'n mynd i gweud fel... Just y if you've got- diwedd. Yeah, down to the end. Parmesan Ond ti ddim ranch. angen parmesan posh i wneud hwn. Na. Lle brynu fe'n Tesco. Ti'n angen Parmigiano Reggiano. Na, hwnna, Ti'n angen... ie. Beth yw'r un arall? Yn ba? Mae hynna ddim yn vegetarian, na. Na? Na. Wel, Parmesan. Ma na rhai. Mae yna rai sydd yn. Be maen nhw'n defnyddio? Dwi'n dweud rennet. Beth yw rennet? Rennet. Do I wanna know? Falle ddim. Fel rhan o stimog, neu enzyme o stimog, Ah, so right. dafad neu rhywbeth o fe. Yeah. So mae'n kind of, It's like, well, what's called, an extra bits type thing. yeah, so mae'n Yeah. defnyddio fe i kind of, fi'n mynd gwybod beth yw'r broses, ond, Yeah. yeah, Mae'n nuts faint o stwff sy'n defnyddio bits o anifeiliaid. Oedd ffrind i fi ddim yn vegan, a dde methu yfed Budweiser. Efe? Achos apparently mae'n cael ei ffiltro trwy stimog pysgodyn. Yeah. Lot o gwyn Ac o'n i bach fel, mae hwnna di roi fi off Budweiser yn bach. Yeah. Ond, Fi'n gallu yfed nhw. wyt. O, oce. Dwi'n mynd effeithio ti. Wel, Neu mae'n mor Ddim yn gwbod. minimal. Explains the hangover, falle. Ie. Ond os mae'n fel byproduct, yeah, be. Wel, O'n i'n diddorol. vegan am fel little bit, probably about 2 months. On and off, Be yw'r like. beth gweitha? Am bod yn vegan. Nes i Ie. hefyd wneud am Ie. gyfnod. Ti'n meddwl, oedd fi'n cael ei pan What the Health, neu Cowspiracy, neu... Yeah. Vegan, really. Oedd e'n really good i fel, oedd e'n really good ar y pryd i fi fel kind of cook o ma i fod yn honest. Just oherwydd o'n i fel kind of, o'ch chi more limited. Just bod yn llyglydd weithiau a just pryd o cael digon o protein. A fi'n really bad a bit o protein anyway. Fi'n love a potatoes Caws, though. ddo, fi'n credu oedd fi'n un. Is it? Fi'n meddwl, ie. Yeah. Chos, ti'n wad, ti'n teimlo fel... So fi'n meddwl, fi'n methu cael pysgod, fi fel, well, it's not an option. So wedyn, os ti'n methu cael caws chwaith, Yeah. Ie, mae'n anodd. Mae'n sad. A be nath gael fi nôl, Yeah. o'n i'n vegetarian tua 6 mis. So, os ti'n gwybod o'n? O'n i ddim yn gwybod. Blynedd yn ôl. Beth oedd y A ti'n thing? gwybod be nath be oedd e? Be? A ti wedi dweud yn barod, crispy shredded beef. A ges i hwnna, ni fel, na, ti'n gwybod be oedd y werth e. Fe absolutely werth e. Slippery slope, ond, well, I'm good. Yeah, fi'n cofio fi'n hoffi gael fi hyd like vegetarian, to have bit o cake like every now and again. But, yeah, fi'n cofio fel trio bod yn vegetarian fel plentyn. And, bys ni'n wastad yn slip o lan, a fi'n cofio bod ar y tren unwaith yn bita fel chicken sandwich. A wedyn ni fel, oh my god, yeah, och. So o'n i'n cadw yn ngofio. Yeah, Ie, so... pan nes i Ma'n anodd. kind of gwrdd yng Ngwraig i ddechrau, oedd hi ddim yn wraig fi pan nes i gwrdd â hi, ond pan o'n i yn dechrau gweld yn gilydd, a oedd hi'n vegetarian, Yeah. ond wedyn, ti'n meddwl, sy'n cael nos o mas, a wedyn yn cael chicken nuggets, neu rhywbeth, a ni fel, okay, fine, a wedyn, tywed. Yeah. Ond big up all the vegans and all the veggies sy'n like actually neud e. Fi just ddim yn good. Ydy yn embarrassing i wir bod ti'n flexitarian? Na. Mae fel, I don't know, fel flexitarian. But fi mewn falle bod pawb yn flexitarian, really. Wel, beth yw Yeah. as in, Ti'n bita cig every now and again. ges i cereal i brecwast bore yma. O dim cig yn hwnna. Do you want to identify fel flexitarian? Gai? Mae'n just yn fun i fod yn Neu honest. just fel ddim bit o cig rhai dyddiau. Ydy pob pryd ti'n cael yn yw fel sydd ddim yn cereal? Ie? Ie, Os cig yna fe? fel arfer oes. Ydy fel meat and two veg, Dim bob tro. chips, one veg.
sa'n gwybod. Is i spagbol neithio. Mae'n ddiddorol, wel, na, adre fi'n credu bod cig yn rhan o bob pryd, fel arfer. Hyd yn oed pan oedd chwar fi'n veggie, a nath hi fynd i prifysgol. Chicken nuggets are downfall here hefyd. It's always the nugs, It's always the chicken nuggets. It's always the bad things we get, cig gweitha i ti, chicken nuggets. Chicken nuggets, o McDonald's hefyd, mae fel... Ond oedd e'n ffaff goffa cwco pryd efo cig a rhywbeth bach ar yr ochr i hi efo fel corn neu rhywbeth veggie. Mae corn. Mae corn i gael. Mae corn am just yn ultra-processed. Mae yn ultra-processed. Gwael i ti? Ydy. Oh, okay. Delicious though. Yeah. Love corn. Mae actually delicious. Mae'n signal lan a lot mwy o sauce na fel just cig. Ond nath yn chwari wedyn benderfynu, right, fi'n mynd i cwco heno. A be nath hi oedd wneud batch bach yw hun ar yr ochr a cwco efo cig i ni a fi a brodyr fi. Ideal, diolch yn fawr. O, mae'n neis. Diwedd y pryd, nath hi revealio i ni, mae corn oedd ei gyd. Nath hi diwpio ni. Psych. Nath neb sylwi. Oh my god, nath neb sylwi. Fi'n meddwl bys ni gallu sylwi si. Os oedd yn corn neu beidio. Fi'n mynd gwybod. Nes i ddim ar y pryd. Tell you what, dos fi wneud y chili, well, vegetarian. A wedyn... Gael Jack i wneud. Jack i wneud y... Okay. Meat. Mae'n ychwanegu. Ni probably definitely mynd i wybod pain o fe. Yr un sy'n blas fel veggie a mae gyda ni darnau o bay-leaf yn darnau. Na, I reckon just, sy'n gallu neud cael fe i wneud un corn. A ti wneud un corn yn gweld pain o'r un neis. Ac fi'n teimlo bod gyda fe fatha unfair advantage. Os ni'n gwneud cysadleuoedd, rhaid fod yn level playing. Nice. But, Nice. So bach o recap. Beth pryd plentyndod? Katie. Pryd plentyndod ti oedd sausage and mash. Gan dad, y chef. The chef. Chef y ti. Chef. Nice. Mike. Mae'n lyflu. Wedi i weini mewn modd artistig iawn. Mae'n very arty fel gyda bwyd fe. Mike, he loves it, he does. A maen nhw'n gweud, peidio chwarae efo'ch bwyd. Falle dylen ni fod yn chwarae mwy efo'n bwyd. Absolutely. Presentation is key, fi'n meddwl. You eat with your eyes first. Or eyes bigger than my belly. Rai fi ddim. Wedyn dy ail bryd di wedyn sef dy bryd i ddathlu. Ti'n gwybod be ar ôl Morganelw fi'n credu Mae'n rheol mas o ragor. O'n ni just basically meddwl bydd loads o bobl ni'n cyfweld yng Nghaerdydd just yn dweud Kevin yng Nghaerdydd ond di pobl ddim wedi. Na. Mae pawb efo'i ffefrynnau nhw o adre. Fel o ti'n big o lan Lucky Star Chinese. Mae pawb efo'r lle yna maen nhw'n teimlo cysylltiad agos efo. Ond hefyd. Vegetarian food. Mae'n class. Dau pwri probably hoff dish fi. Dos chi drio fe, mae'n bangin. Mynd. Wel, sa di bod yna amser hir? Na, fi'n joio'r llefydd fel yna lle ti'n teimlo, falle dylen ni wedi cael ysgwrs yma gynt, ond lle ti'n teimlo bod ti'n bron o bod yn stafell fyw rhywun, yn bita. Mae'n just yn gartrefol. Yn neis. Ond ni'n cael ysgwrs nawr, mae'n ffain. Mae'n ffain. Mae'n iawn. Mae chili chips do, like, a topic hefyd. Probably like the spiciest thing on the menu. Nice. Nhw'n delicious. A sôn am chili. Chili. Dy bryd unrhyw bryd. Pryd unrhyw bryd. Chili con carne. Chili con corne, chili con carne. Whatever. Chili sy'n carne. Os ti'n cyfieithu i'r Sbeineg. Heb. O, wedi meddwl hwnna. Chili with meat yw chili con carne. Yw e? Carne yw meat. A chili, it's just chili con carne. Oh my chili God, with meat. Mind blown. Na? Na, ti angywir. Ie, fi'n gwybod bod fi'n gywir. Ond fi'n methu credu bod chi ddim yn gwybod yna. Fi'n... So fi'n credu bod chili'n reiddiol yn dod heb carne, heb cig, a bod ti'n coginio chili con carne. I reckon the problem yn confused though, nag yn o'n just fel, just dod a chili bach mas yna fel. Pan bod yna bay-leaf yna fe. Yeah. Callback. Nice. Diolch yn fawr. A ni yn fel arfer yn gorffen gan ofyn am tip coginio. Neu tip yn y gegin, rhywbeth sy'n... Neu joc am fwyd. Fi'n joio joc. Joc am fwyd yn o'r Na derbyn joc.
God, o'n i ddim yn gwybod, sa'i di partoi joc yn anffodus, ond, fi'n meddwl nes i gweud y gyna, os ti'n fel coginio, a mae angen fel lime neu lime juice neu rhywbeth citrusy, always chuck a bit of zest in. A wedyn bys fe'n, mae'n actually Nigella tip, ond, who am I to, I'll just rip off Nigella, because she's, Yeah. But dim ar teledu ragor achos y scandal. Beth oedd y scandal? Cocaine? Fi'n meddwl. Ife. Ti wedi gweld y YouTube video? Is it? I think so, probably. Probably. Ti wedi gweld Talk Dirty with Nigella? YouTube that. Ble maen nhw'n clip o hi cut o clips o hi yn coginio. A mae fel slap the breast. All that. A mae'n ein Gordon Ramsay hefyd. A mae'n hilarious. Oh God. Slap the breast. Yeah. Ond fel 3 clip. Dim gi just nhw slap the breast. That's the first thing that came to mind. Ond mae'n just na hi yn clip dat i gilydd yn gweud bryddegau. Bydde hi ddim yn gweud. Wel, falle bydde hi yn gweud, ond. Ond mae'r wein lle diddorol, ond ie. Dyn ni jyst off yn hwnna. Diolch, Katie. Diolch. Diolch yn ymuno. Sa'n gwybod beth hwnna. Ti wedi mwynhau siarad am fwyd? Fi'n starving. Wel, na gyd ti wedi cael y potato wedges, Eddie. No, we need to get a grip. Na ti wedi cael pryd o fwyd. Diolch, Katie. Diolch yn fawr. Dyna. Nice. Diddorol. Nes i fwynhau yna. Do. So, o'n i'n siarad ar draws yn gilydd. A hefyd, mae Katie'n gwylio ni'n neud hon. Mae'na sa'i di goffi neud hon o blaen. Dan bwysau. Na, nes i joio fe, ti'n modd. Sausage mash, can't go wrong. Na, solid answer. Ai. A very, just plentendod yw e. Mae pawb yn cael sausage mash mewn plentendod. Mae fel bod lot o bobl wedi dod cyn dyfodiad y we. Ddim dyfodiad y we, ond nawr mae reseitio bob man. A mae pethau bach mwy exciting. Ond mae fy atgofio ni o fwyd a rhai Katie a rhai ti siwr o fod bach mwy meat and two veg, bach mwy Cymreig falle? Falle. Ond falle ti probably... Na, fi'n credu bod fi wedi tyfu just yn yr oesau bach na. Bod ti wedi cael avocado pan o ti'n fach, a ni fel, what? Do, sa'n ni'n meddwl. Ni'n gwybod yn beth. Ni'n gwybod bod y bodoli. Ond oedd hwnna'n un o'r pethau cyntaf fi'n credu iddo mewn. So, falle... fi'n meddwl sausage mash ddo yn neis. Lovely, a grêfi. A wedyn, yr ail bryd wedyn? Vegetarian Food Studios, dwlu ar fyna. Nice. A shout out Lucky Star, Aberdâr. Ti'n mynd i fyny Lucky Star? Na, ti'n angen, ti'n byw uwch ben Chinese? Fi'n byw uwch ben Chinese. Bydde hwnna fel, ti'n mynd pan mae pobl ddim eisiau mynd i barbwr gwahanol i dorri gwall. Can't eat any barbers. Na, so byddai methu, wel, ni'n ffrindio fy Hansing. So, ond fi yn mynd i fynd i Vegetarian Food Studio. Mae'n banging. Absolutely delicious. Okay, diolch. A wedyn y pryd ola, wedyn... Y chili con carni? Chili con. Chili con. Fel ble mae'r goreion o byd sci-fi chili yn dod at ei gilydd. It's alright. Dreadful. Oh, God. Ond na, edrych mlaen ar gyfer... Wel, dwi Jack ddim yn gwybod eto, ond mae'n mynd i goffo coginio chili yn gystadleuol. Os yw Jack yn gwrando ar hwn, gobeithio bod e. Ti oedd y cynta. Mae yna her yn mynd i ddigwydd. So, great. Na, ti'n rhaid joio? Do. Gwelch chi tro nesa? Glywch chi ni tro nesa? Fi'n dweud hwn bob tro. Bob tro. Newch chi glywed ni tro nesa. Ta-ra. Hwyl.